Bwana ni Mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikuishi, si kama binadamu abadiliki. Ananipenda leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana. Nakuomba Mungu uwasamehe, wangalijua jinsi unavyonipenda mimi wasingenisema, na maadui wangu na waombe maisha marefu, wazidi kukuona ukinibariki. Ujue binadamu ni watu wa ajabu sana, walimkana Yesu mara tatu kabla jogoo kuwika. Ujue binadamu ni watu wa ajabu sana, walimsulubisha Yesu Masia bila kusita. Oh, na Bwana ni Mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu. Halo? Oh, vipi rafiki yangu? Fresh. Habari lakini. Asafi kabisa. Ah, ni kwema lakini. Ah, wewe umubosi mugenzanje we nta nuko kintelefona. Muri ino minsi maze igihe ndi busy, mfise akazi kenshi, muhira naho baba bankeneye gose gose. Nkeneye yuko tuvugana ibintu vyerekeye ivyashara kugira turabe ukuntu twokorera hamwe, turabe ibidandazwa ukuntu bigenda. We ubona wo nsanga muhira, je ndi muhira, ndi ngaha muhira nyene. Sinzi ko nsanga kugira. Muhira iwawe? Yego, niho ndi. Byoshoboka ko tuhura muhira iwawe nyene? Hamna shida. Sawa, reka ngire buke buke kugira nice nihuta, wihangane gatoyi. Poa. Mu minota nk'itanu nza ndagushikiriye. Sawa, murakoze. Sawa sawa, ndi ngaha nyene muhira. We rabuze tuvugane gatoya. Sawa sawa. Okay. Komera komera. Poa. Inkore none? Safi kabisa. Biragenda? Ah, amahoro neza gutaha. Imisi myinshi. Yego kweli. Ni ivyashara bigutwaye cyangwa n'ibindi? Ivyashara vyampa umutwe nyewe, nawe ucurabintana. Je nagiye Dar es Salaam, maze kuva Dar es Salaam maze igihe canza kuba ndaruhutse, namaze nk'ukwezi kose ngora naruhuka. Waragiye Dar es Salaam utambariye? Yego kweli. Ahubwo we kukubura kwa telefone yawe ntiyacamo. Umviriza rero. Yego. Ngo ndakubwira. Yego. Yewe burya hariya hose hariya. Yego. Urabona ariya mazu ariya? Hariya hariya. Ariya yose ariya. Abakozi maze iminsi ndababwira bayasige. Bayasige ayo mazu yose. Nkeneye gutuma irangi intuze hariya ikampara. Ngo hariho akarangi keza. Akarangi. Burya nagomba izi mpangu zose ziri ndazisigishe zise neza. Yego. Hanyuma rero ikindi naco, we nagomba nakubwire yuko burya ibintu by'ivyashara ugupfa kugira gusa. Mukorana n'umugenzi kuko musanzwe muri kumwe. Ukorana n'umugenzi. Urabona n'umugenzi. Ikibazo cyabaye rero kuri jewe nawe twasiriyana kuri telefone. Kuri telefone none wewe gute? Telefone yawe ntiyacamwo, niyo kibazo cyahabaye. Iyo kiba kuri icyo kibazo tuba twagiye tujanye. Numva hanashushe mpako joto rafiki yangu. Reka reka. Ntiwibagiye ikirundi wahora Dar es Salaam? Siku hizi nimesahau Kirundi yani. Umesahau? Kweli. Yama. Sikia. Sasa. Eba. Ubu naje ku Congereza. Kandi wavuye Dar es Salaam urazi n'Icongereza. N'icyongereza kiravugwa hariya, kiravugwa. English. Reka reka. So tell me. My friend. Mugo ndugu yangu, Igiswahili urandusha. Igiswahili. Rwose. Oya. Ngabe Icongereza basi. N'icyongereza uravuga. Icongereza ndakivuga kuri Jewe ndugu yangu, icyongereza ntacyo noshobora. Okay, urumva Igifaransa rero. cyo ntumbarire. Urumva rero. Mama wararaye. Urumva rero ikintu kimwe nagomba kubwira. Yego. Ibi byashara urabona ni hatari. Ntushobora kwigira inama uri umuntu umwe. Nagomba rero dufatanye, Dukorane. dukorere hamwe, tugende i Dubai, tugende hehe, dukorere hamwe kugira ivyashara bishobore kugenda neza. Ngaha naho mu Burundi hasigaye hari amafaranga n'amadolari arinjira nta kibazo. N'amadolari arinjira? Rwose. Ingo niwe nta kibazo, reka tubiganireko. Yego. Ngo twigire ngaha, tube turahagaze ngaha. Mbega hano hafite akayaga ko none ngo tubona ko hano barubatse neza, hameze neza. Ahantu kazokuba. We rero muri make je ndashaka wewe ukore igishoboka icyo ari cyo cyose kugira ngo erega ushaka tugume turabanye twitwa ngo turaba bosi bo ngaha, tugume hari abantu badusumbye amafaranga. Si kuba ba nyuma, gukorana niko kubuze. We nawe uyigiye Kampala ucugumayo, ntunambwiye ati nimeze kugenda nagusange ubwiye turangure twese. Okay, urumva rero, wewe kimwe nashaka dukorere hamwe, ibidandazwa ivyo byose tubizane, tuje Kampala, tuje Dar es Salaam, za Kongo, tugende Mombasa, Kenya, tugende tuhose tuhashike. Pasiporo ntuyifise? Nta na kimwe mbuze. None umva rero, ndashaka dukorane kugira ivyasha tuze turabizana je nawe nkuko twamye turi abagenzi, twerekane kabisa yuko agafaranga gahari. Sasa kuyo kintu ndagushikiye. Ah, we naho uvuye isafari. Ikintu ndagushigikiye rwose. Umviriza, we naho uvuye isafari, reka ndaguha amafaranga kwanza ubanze uje kunywa agafanta. Rero we reka wari umugenzi kuva kera. Twaragoranwe kuva ruguru turi kumwe nawe. Reka maze ndaguha agafaranga uze kwanza unywe agafanta, ubanze unywe na ndo unywa akayeri. Cyangwa Amstel. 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 Ah, nta Amstel rimwe n'inyama. Ah, uranyongera Aho nk'ibihumbi 2000. aho nta Amstel rimwe n'inyama. Ah, harimo Amstel zibiri. Reka ntaco. Yego. Wewe urugo umugenzi we twakoranye kuva kiri byashara n'ubu urumva tugiye kubikorana. Ari. Akira. Reka ndabona wowe waranateye imbere kundusha ibintu, warubatse amazu, urubaka. Oya, ntaco nawe we raba. Mwagira neza amashurwe n'amashurwe. Raba irya gorofa uri kurubakisha Ngo hariya ni hantu. Buraya. Raba iriya gorofa uri kurubakisha hariya hantu. Yego. Uyubake ihere. Igihe mu guhera ko ndiko ndirukanka uburyo bwose ndondera amafaranga ndayubaka ihere. Kuko uri umubosi. Yego. Utegerezwa kuba ufise ahantu utaha hameze neza. Ne, aha iwacu ubona hari ico habaye. Nacyo habaye kabisa. Okay. Ni heza. Reka ntaco twigire, nta kibazo. Kabisa urakoze, ndashimye kuri iyo Amstel umpaye. We nta kibazo. Ukore zirama. We tuzoguma turi kumwe. Salama. Then I'll be standing right here talking to you about another. Amahoro gamutanu. Impore. Impore. Kamengo murakuze. Yasha, turakoze Kamengo kabisa. murarushe gose. Yeah, ivyiyumviro vyinshi mutama. Yego, turondera ubuzi twahebuye twarabuze. N'ubu nturaronka akazi? Ndaronka kabisa. Gisagara buragoye. Ubuzima bwo muri iki gisagara sinakubwiye. Urayerera ukaja mu madahigwa, ukagaruka ku Tanganyika kugira uronke akazi biragoye. Nyene ngendana. Iki cyo kizanye iki? Ibi byo Banye hariya muri birabiguha. ministeri ya Ibi nigenda ntugaruke mu biro. Ivyo nigenda ntuga umviriza rero nakubwiye. Biragoye. Umviriza nakubwiye. Yego, menya ko. Wewe urazi ko umugenzi kuva kera. Neza cane. Kirantangaje ko utararonka akazi. Ndaronka kweli. Burya mu biro ntushobora kugenda ibyo udafise agafaranga barakwemeza ngo utwaye ngo witwaje ibi ni ntacyo bimaze. Eba byarase kabisa. None kumbona umengo ubuzima burakira buba bubi gose. Buba bubi cane gose, twebwe nyene muhira nyene. Wewe rero ndakubwire. Yego. Bandanya urondera ubaze. Okay, hari ahantu muri sosiyete iraho. Hari ahantu muri sosiyete iraho shaka uze umfashe, uze kuwa mbere uzoze ndakubarize, ndagufashe kurondera. Urakoze. Yego, uri umugenzi. Eba murakoze cane. Akira bibiri, genda urye utwo kurya. Urakoze. We sinokwirengagiza. Reka nawe Nawe urumva na mugenzi wawe. Sinokwirengagiza wowe. Abana baze kurara barose ibiharage. Yego, urakoze cyane kabisa. Ubuzima burahinduka, ejo niwe uzomfasha. Urakoze cyane gose. Yego kweli. Abandi barakomeye. Abandi barawe. Nanjye ko turaganira n'umugenzi bose. Ndabona umenga ni umutajiri kabisa akomeye. Ubu n'umutunzi. Imana yaraduhezagiye. Ubu n'umugenzi kabisa. Muzoze muramfasha nanjye. Imana izobikora, we senga Imana gusa uzi yawe. Usenga Imana gusa. Sawa, murakoze. Usabe izoguha. Yego, mutama. Naryohewe cyane rwose. Yego. Uyu munsi mwiza. Nawe ukiduga ruguru nyene. Oya, nsanzwe mba ngaha nyene mu muji. Eh. Yego, kubera nyene ndondera ngaha mu muji, sinshobora kugenda hariya. Urafise Nca nguma inzu ngaha. hanze? Oya, n'abantu bampaye indaro, muhungu. Ndafise inzu hanze. Barampaye indaro burya. Reka nzo uyazokumbwira neza nakumenya ko utoba wiba Mm. cyangwa wonona ndushobora tuvugana n'uyu. Ubu n'umugenzi. Yego. Ubu n'umugenzi uyu. Abagenzi baragoye rega, abagenzi urashoboye kuba umwizeye ejo akahemuka. Burya ubu ntazo. Ese none birabaye. Uramuha iyo nzu bana kugira nawe arabe ukuntu yoba aribwa aribesha. Okay, we nta kibazo. Sawa, murakoze. Sawa. Sawa. You again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Yeah. See you again. I've got a demons that won't let me sleep. Go to the sea. Je naragowe, mvuye ruguru nca ndabura akazi. None nukuri ubiraba umpe n'500 yo kurya, hari uzomufasha igihe byose uzobukoze, canke naho nimba utoyampa naho undangire nk'akazi canke unjane iwawe, nukuri unyitungire, naho noba nkorera indya gusa noryoherwa kandi wobukoze, Imana yoguhezagira. Uje uva he? Je mva hariya ruguru. Warize? Oya, amashure je naravuyemo kubera ubukene. Natwe tuba ngaha mu muji ari wacu era. Ibirato byaraheze. Bosi, ntabara jya undangira akazi notuma nza ndabikogereza basi. Byaraheze, nta kazi gahari ngaha mu muji. Ahubwo ikintu mbona no guhanura, subira ku gatumba hari iwanyu uje kurima, ivyo mbona vyo korohera. Nawe no kuri. Nico kintu mbona wokora ciza co kubera, subira muhira uze kurima, niho sawa. Nayo ino ntaho woshobora. Naho nyereka aho basi nkaza ndirariraho ku buntu basi. Oya, ahubwo nivyo nyene, nta bindi. Ndarengeje, nta bindi noweza kubaza. Ega sindi umusuma, bosi. Oya. Skies, but she was overcast. But I won't ever give up, no, never give up, no. No, I won't ever give up, no, never give up, no. And I won't let you. Twokwima rasta, muriko murandira ko rasta. Jewe ntanaburaye, ndaketse rinumva shonje. Reka kuvuga iby'indya, reka reka. Ibyo bitabi nishinga ntariye, ndaketse. Ahubwo dukwiye kubiheba. Uranyara we. Ongako. Ubibona gutera. Reka reka. Kubiheba. Kajya kaziye kadanaza ururyoshe, ndaketse. Ahubwo rero. Oh. Amahoro. Sawa. Yego, ni sawa no kubi bukebu. Ibiki none? Rero ikintu nagomba ndakubwire je nukuri je ndi mayibobo wa ruguru, sinzi ko wampa akazi ngaha ku rupangu iwanyu mwamukoze. Umviriza. Twe ngaha nta kazi dufite dutanga. Mwamukoze no kuri kw'Imana, none nabasabye akazi. Iyo ari nkawe umutima wawe utanga akazi ku bantu kunuka uba bwa mbere. Naho nobaka umunyezamu base, je ntacyo nokwibaje, noba nguma inyuma. Oya, nta kazi dutanga. Ahubwo subira ruguru uze kurondera, uze kurima ndiyo ushobora. Rega ino haragoye mu muji. Wapfuye guhuruduka uvuye ruguru ngo uje gukora ino mu gisagara. Ino haragoye. Basi je nukuri je ntuma ndaguha ivyo mfise byose. Urazi ufise iki? Ubona ufise iki wewe? Ndaguha iyi bege basi n'igori. Oya. Uzoza urakora. Genda ushakishirize akazi ahandi. Nta byinshi. Hello? Je pars. Je vous aime, mais je pars. Vous n'aurez plus d'enfants ce soir. Je ne m'enfuis pas, je vole. Comprenez bien, je vole. Sans fumée, sans alcool, je vole, je vole. Ugiye ngo ndi umusoma je nari nshinga hano nje kunywa amazi mvuye ruguru nyene narashonje narahwereye n'ubu ndashonje numva nahwereye. We ntuzanwe no kubiba. Oya n'ukuri kw'Imana ahubwo niko ndaraba ko ata muntu hari nagiye ampamagara. Washonze gute? Je nagize narabuze akazi ruguru naho turi abantu bakenye kandi nyene twabuze nyene iyo bija nyene by'ubuzima nyene burya nagiye no mu gisagara nje guhiga ubuzima. Sha umviriza rero. Si j'étais malade, Abantu baza nkamwe bakunda kwiba. très bien. We nturi umusore. Tout à fait Oya n'ukuri clair. kw'Imana je ndi umukirisu mbere je ndi umupentigoti w'umukirisu. Wowe umupenigori? Niko n'ukuri. Nurusha. Mbabarira bose n'ukuri aha no kubera nuko nabuze amahera yo kuyimosha kubera ubukene nyene. None wewe ko mbona uri umusore ukaba utagumye kwitunga ngo ukore nta tunga iwanyu mufite? Turarifise ahubwo papa nawe niwe yase kumpa na gatoya nyene ngo ndakabona. Jewe gaye niho igihugu kigiye kugira ingorane. Abana nkamwe bisaba bagume muhira bakore barondere kazoza muhira muga muca muza kwiyerereza. Je na papa naramubariye avyare bakeya ashobora kurera mugabo yarase kuvyumva nico gituma n'irasiyo nyene iheza ikabura n'ukuri. Mbe waje ryari? Nukuri maze ikiringo cyose c'indwi yose inza ndarara mw'ikanevu maze iyindi ndwi yose inza ndarara ku rubaraza rw'abantu rw'inzu y'abantu n'ubundi nari mbonye imodoka nari mvuze ati Imana irakoze bazoca bampa akazi nze ndayoza nongera ndayihanagura. Iyi modoka rubona aho ushobora kuyitungira? Ego nukuri bosi nukuri noyishobora nukuri mugo nk'ubu ndashonje nukuri. Akazi k'ubunyezamu wagashoboka? Ego mugabo mwoba mungaburira nyene mwaba mukoze. Jewe no kuvuga ngaha muhira bararya urabona bana baravyibushe ni sawa nta bintu bibuze ariko rero ndaguha ndakubwira iyo duhana amategeko ndaguha akazi ko kuncungerera imirima yawe hano ibitoke Yego ndabibona. n'iyi modokari. Seulement voir Ni ukuvuga wewe uzoza urayihanagura. Ndayihanagura neza. Igitondo. Yego. Il est 7h moins Yihanagura 5. neza. Je me suis endormi dans ce train, s'éloigne. Mugabo oya ndikangira ndazi kugira neza bwo nuko yanshonje. Byo kurya ndaguha muhira. Ubwo nukuri Imana yo guhezagira. Mes chers Yo guhezagira. Bo, ni ukuvuga rero jewe wewe nzoba nitwa ko ndagufashirize murabona uri mayibobo. Yego nukuri ndi mayibobo ntubeshe nukuri wobukoze. Ni ukuvuga amahera je ntegezwa kuguhera Yego. ku kwezi nzoguhemba 2000 ibi. 2000? Ibi. Oya je wakampayeho bugende wanze umpe na za mboga boga wasiga mu nkono z'abana ubu uzobukoze. Urabona aho uri umwambaro uca hariya. Yego. Urabona Ndarubona. ibitoke Harya. biriyo. Ndarubona harya. Bo ni ukuvuga ko ibi byose bizobicungera ibi byose udakwerekeye aho irindi tongo rike. Mugabo inzu sinzoyicungera inzu nzoyacungera ibitoke gusa. Ah, wa muhungu inzu uzoyicungera. Ya bose mugo nawe ubu mpenze nawe kuri 2000 nari nemeye basi uzotuma umpa 4 basi. Basi nimbona ukora neza Yego. nkabona nta busuma buri muri wewe nkabona nibakwiba nkabona uraryama ntutsu wishinga gusinzira kumwe kwa bandi baviyo bagaca bisinga gusinzire ugasanga itiro ryabishe nzokongeza ngo muganda kwereka intuze. Yego mutamba. Maze kukongeza nta kintu uzobura rero urabona biriya bitoke byose biriya ni rwanda bo wewe ahantu uzohera uzocungera ibi urabibona uryamye ngaha mu kanya gatoyi uca usubira hariya kandi uza uraraba na ya modokari aho hose ngenda hagwaye urabona aho bipfira hose. Yego ndabona ni hanini ya gose kabisa. Sanze bakwibye igitoki sanze bakwibye igitoki na kimwe. Bose ndagupfukamye je ndazi ko batazonyiba kubera je akazi narakamenyereye. Kandi Wakazi ndemeye. warakamenyereye. Narakamenyereje, ndabizi byose no gucunga ni umampaye umupanga nzogakora. Jewe rero ukuntu nkora, Ego. abakozi je ndabakunda. Wowe uno munsi urarya. Ego. Kandi no kuvuga amafaranga ndayafise, ndaguhana, ndaza kugwana basi amahera make uza kurya. Yego bosi, yo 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 yo. Ndagwe basi uze kurya. Uzobukoze urakoze mutama. Ino iwacu indya ziriho, ibitoke biriho, isahani barurira amahera 500. Yo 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 yo, urakoze mutama, urakoze. Aho shatse mu gihe muhira abakozi wabonye uko bariko barateka, Nabonye ko inzara barateka, ntikwice, mugora murateka utugenda, neza. Oya, ntaco ntaco. Ugure utw'uburariye, hanyuma ku Ahubwo mugoroba ahubwo rero ingumpa umupanga agenda agatangura. Mama, you gave life to me. Ubu izina ryiwe ntararimbwira, mugabo ubu n'umukozi nazanye kugira ngo aze arararire ibitoke, ararire na hariya hose. Njye mbona umengo uwo muhungu yaragowe, azobirarira ubu nta kibazo. Muhaye nzu nkashobora kubirarira nkava twiba. Jesse niba Oya, Jesse oya, niba boss. Jesse niba. Niyo kwiba. Niba. Niyiba naho agatwara Nzobikora igitoke neza. kimwe nzomuhebera. Nukuri Jesse nziba noneho yemwe. Nukuri Jye Jesse nabonye nziba. umengo karagowe. Ego nukuri genda bapfukamiye je nukumesa nzomesa mbere ku murango. Yego, uzomesure. Biriya twiba ibitoke tukabura ibitoke tujyana kazi kawe. Nawe reka nawe nukuri nanjye Ubu nukuri je ntabyo. Nukuri mbabara nanjye. Niyiba naho akiba kimwe. Ewe mana yanjye. Ewe mana umpaje nkaronka akazi je. Renda kweli. Yego mutama. Ibitoke tujyana kazi kawe. Oya, nukuri je sinziba je Oya, nzobikunda wewe, ibikorwa we neza. niwigira uwo uzakora ibikorwa neza uzomugaburira kandi azomesura, uzosanga ari sawa. Nziriza renda. Bayi. Ewe nzoza ndakuzanira nzoza ndagura ndagucungira muhira. Nza ndakuzanira igitoke Nziriza renda ndagiteka. kubwira. Ego mutama. Umupanga urabona ndawuguhaye. Urakari. Wo kwirarira. Wo kwirarira niwo gututurira ibitoki byanjye. Urabona ibitoki ukuntu bisa neza. Ndabibona. Ndabibona kazi. Tutura. Nanjye akazi shoboye. Nawe gututura neza. Ewana, zoze uragituturira. Ewana. Bituturire neza. Yego. Hanyuma rero nzosanga ibitoki bisa neza. We nawe akubwiye ko nzokongeza. Mugabo Mbere nzobikontorora byose. We rero ikindi kintu rero, Ego mutama. ahantu hari abasoma benshi, ureke uza uracunga. Reka je nabibonye n'abasoma guma Abasoma bariho. Hano hantu hari abanywa rumogi benshi. Kandi ni ukuvuga Je nzobikurikirana neza. nkaramuka nsanga igitoke bibye, sinzo kwihangana. Oya, uzoca unkata mugo. Wumvise ko n'umwana wanje yambwiye yuko azohavura abura ibintu arya, nabura ibyo arya rero Yego. we tuzoba bapfa. Je nta na kimwe uzotuma unkata, mugabo je nzobandanya nkora ungaburira ntaco. Jewe nzokugaburira muhira abana bararya. Komera, Urabona komera. ibitoke biriyo, bimwe byankomeranye, ibindi naciye. Eba ni sawa. Je ndakunda ababosi bangaburira. Je rero urumva, je ndagiye, we burakora. Genda. Burakora. Patero wanje genda. Someday you'll say that word and I will cry. It'll break my heart to hear you say Niyo mpamvu twe tuguma dutigita, bamwe muri twe byabayobeye, babaye nk'ivyizirondera intama mw'ishamba, ariko mugenzi niwananirwa uzobaye nk'intambwe ivuye mw'ishamba, ntukananirwe, ariko mugenzi niwananirwa uzobaye nk'intambwe ivuye mw'ishamba, ntukananirwe, ntukananirwe. Urutoke ruzaba urutoke runini. Kakazamuka tabirani ibibazo bigasinda. Isa. Yewe gaye. Wa muzamu ndamwica. Ndamwica. Yewe gaye. Kandi bagitse mw'iri joro. Ngozanya abazamu naho ubundi. Ah. Reka aryamye gaye. It's two hearts living. Wese. Yororo. Wese, wese, wese. Sabwe boss. Ego boss. We nagwaye akazi dusezeranye. Ko ni kusinzira? Ah, nariko ndarota. Ndiko ndarota mama bamwishe ruguru kubera twari twarakenye. Uca usinzira nk'uko? Nariko ndarota bamwishe abasuma. Dabira uwo mupanga uvuye. Ubu umupanga na Uwo mupanga. Baraye banyivye, basha baraye banyivye. Za mpuzu zanje nakura ruguru basha baraye bazivye. Yewe gaye basha naragoje naragowe. Yewe basha aho. Ndakwica. Oya mbabarira boss je mbabarira. Turazi ko nagwaye akazi dusezeranye. Nani mpuzu nzosaba kuronka nambara boss je ntabara. Turazi ko nagwaye akazi dusezeranye. Oya jewe je banyivye je mvuye mwitira umunye. Nivyo. We ntiwampenze. Aya sama kaka. Oya boss je mbabarira je. Iki aba. Oya je mbabarira. Oya mbabarira boss. Bamuhekuri bose bazogira. Oya. Oya, Bazogira. reka ndakubwiza ukuri rero. Jewe ndazi ubuze uyu nicyo gituma je mbere nacengera inyitiro ryinshi. Jewe ntubeshe nakugaburiye. Ntubeshere. Tuya dukeya nyimba ubwo bitaza ngo uri umunyagisagara ngo ni dukeya ngo niko tunkwiye. None, yoba yataguhaye indya ntiwateza kumbwira wacuza kunyiba iki gipanga si wowe Je naco nagurishije. Impuzu niwe yazinyegeje mbere. N'impuzu zanje zari ziri ngaha niwazinyegeje. Niwazinyegeje. Ntumbeshere. Niwazinyegeje manye. Umviriza rero ikintu ngoma ndakubwira wa muhungu. Oya ntubyemere kubera n'umwana Urazi ko wawe. twe twarabisezeranye. Oya ntumbeshere. Urazi ko twe twarabisezeranye. Je ntumbeshere ubwo niwagiciye ugiteye. Ubu rero tora utwawe genda. Ntabwo nakugaburiye. Ndakwereke n'amakakama aracyatera. None jya ubona hirya nagikoze ko mana yanjye. Yewe mana yanjye jewe urampohoteye. Iryo ni ihohoterwa kazi ko ndagwaye akazi ko kugera. Oya boss je mbabarira jewe. Yo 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 yo. We ntaza akazi k'umunyezamu Oya nawe. Oya mbabarira no kuri nk'umwana wawe kabisa. Iki gitoke. Papa je ntambeshere. Iki gitoke. Ni umwana wawe n'ukuri kw'Imana. Iki gitoke hari umwana wanjye ari guca igitoke. Mana yanjye je ndagoye cyangwa iyo ruguru ndakibonye. We ntiwabona ko ari wagiciye. Usa naho wakigurisha. Oya n'ukuri kw'Imana jewe. Oya. Oya oya oya. Ibi turazi Jewe ntabarabasha aho. Ndakwica. Sabira ikigongwe, sabira ikigongwe. Ndagusabira ikigongo kandi uriko urambesha ko je Oya ye. Umviriza rero ndakubwira. Jewe ibintu byo kwica cyangwa byo gukora icyaha. Yego. Ntabyo nkunda. Tora utwagwende umvira mu itongo bunyene. Ngo ndacucura mugabo je nimwenge mwanye. N'ubundi je umwana wawe ni wari umusuma nyene. Ntazo swako. Uwo mupanga nayo yamuhaye. Oya banza ureke. Oya. No, ndagukubita. Twara umupanga kuriya. Nayo namuhaye yaje. Ayo mboneye mu gisagara. Aja mboneye mu gisagara ndayabonye kabisa. Ayo mboneye mu gisagara ndayabonye. Genda. Nako nakarenganye. Tora utwawe. Je navyo ni Tora utwawe nyarusa. Nakarenganye umugozi yo nzobaho. Oya nakarenganye je nzobaho. Abantu bambaye ibobo bakunda kwiyerera. Ndababonye. Sawa. Je nanje nzobaho, je nzobaho. Mugabo je nibyo mu itongo ry'iwawe. Kandi nibyo nabo ngaha nyine. Tora niyo muntu. Urazi ko wangurishije. Je mvuye mu kiro. Wari urusasi sitabi. Oh mana yanje we. None hagira nyice. None hagira nyice. None hagira nyice. Oya jewe. Oya aye. Oya. Urazi. Erega n'inzara, n'inzara. Urazi wewe. N'inzara, n'inzara. N'inzara. Muhira urajya ewa. N'inzara. Nyaruka. Oya. Nyaruka. Just one more time. Telefone idacamo n'ibiki? Chéri, ndiko ndamurondera sinamutora. Allô chéri, bite? Sawa. Ko wampevye n'ibiki sha? Oya, farumasi nakuhevye. Chéri, wiwe gute? Niwe neza. Urakomeye? Yego, namwe? Ah, ndashima wangu, ariko nawe cyane. Yego kweli. Yanakuka bakumbuye. Oh, okay. Cyangwa mbe ninywera ka Amstel we. Sinzi, wenda ndabona wampevye jenyene. Ibyo nadandaza ariko eba. Ingosha nakwitumira Amstel hano, ngo nakwitumira Amstel. Okay, oh. Bisabwa rero yuko uza hano. Je mu bantu meka kamasi ndagutumira iki? Ah, ntumira agafana. Agafana? Okay, ngenda gutumira ifana. Ndabona ibidaje bidahari. Genda ucunzanira iyo Amstel iwanje. Bo na Sprite, chéri yakunda Sprite. Unyaruka ubinzanira. Oh, okay, oh, chéri, byoba byiza rero usanze hano nkorera. Genda uzane hariya kwa wa mugozi hariya rero. Okay, ndaje. Okay, ah, kugira ndaguha akantu kandi karagushimisha. Surprise, uranezerwa. Okay, ndaje mu kanya. Okay, unyaruke. Oh, baby. Oh, fresh. Ego shayo, karibu. Ah, waberewe agakofero. Ah, ewa usiga uri umupro. Yeah, vraiment. Shiramo kwanza turabe. Karakubereye sana. Oh, okay, jewe watevye usanze je nanje ya Amstel yanje. Ay, ingoma. Okay, no, icara ngaha, karibu. Karibu basi nakuzanira agafana kawe hanyuma. Karibu. Wewe unakunda Sprite? Ukunda? Oh. Oh. Apeti. Hanyuma? Rero nje. Oh, okay, urabizi warampevye sinzi. Ambara inkofero, ariko jewe wambaye inkofero ndagukunda sana. Oya, turi kumwe na chef. Umviriza, ntaco. Ambara inkofero, wambaye inkofero uraba mwiza. Iyo fanta ugenda uyitwaye cyane. Okay, nta kibazo. Okay, byasaba yuko tugenda n'ingoga ndakwereke ca kintu nari naguteguriye nza kuguha. Hanyuma urabizi yuko mfise urugendo mw'ino minsi. Ugomba kuja he? Ntavyo uzi ko ngomba kuja i Dubai. Ah. Imodoka zanje naranguye ntibashobora kuzisohora ntagiye gusinya. Bisaba yuko tugenda nkakwereka ako kantu, hama nkategura urugendo kugira nitegure. Sawa? Oh, okay. Turashobora kugenda. Hanyuma okay, yo. Ningene ungane nsha, ningene ungane. Nimbaze ungane, mutizire gato. Will she love you tomorrow like she loves you today? She can keep your heart dancing. Ubonye wa mubosi mugenzi aje kwa telefone? Ah, mutabona. Hello? Yeah, yes, I come. Where are you? Oh. Okay, no, ma'am. I come now. Yes, mama. Oh, no, ma'am. Okay. I come. Looking in her eyes, you can Okay. see forever. Karibu, karibu. Injira ngaha ni iwawe, aha ni iwawe ngaha. Hanyuma ikibazo yuko nakubwiye ko ndagukunda. Oh, ino kutanyegera chérie. Mbo umviriza, bazi ko nakubwiye ko ndagukunda, urazi iminsi tumaranye dukundana kweli. Je ngomba ngende i Dubai, nabikubwiye. Imiduga naranguye nabonye yuko itosoka ntarinze kuja kuyisinyira. Bo, nahisemo hariya nzohasiga ujya mukozi, hariya nzohasiga ujya mukozi. Aha rero nawe urabibona, vraiment nsize kiriya kintu cyose cuzuye, uzubirabe neza. Nshatse ndagusige nawe ibintu usigaye uradandaza bimeze neza. Hagararamo kwanza, aha ni iwawe, wishire wizane. Hama umunzani urawuzi, kiriya kintu udusobe ushatse guhekenya uzohekenya. Bo uzubicunge neza kabisa. Rero ngomba mfate isafari ngende Dubai, hanyuma kweli uze wiyaranje udandaze wunguka. Hama telefone urayifise, tuzoza turavuga kuri telefone. Yo amashanda agenda asezeye mama. Oya, no, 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 umviriza gusa kimwe, uze kumubwira yuko nagiye, sibyo? Bo ngomba ngende mpitane wa mugabo, tugende tujyane. Ego, tuhava tugenda mu kanya. Niyo mpamvu nshimye kugenda ndakweretse kiriya kintu, umenye ibyo usigarana. Hama nzoca ngaruka vuba, tuzoza turavugana kuri telefone. Abe nta kibazo, ngewe turabe ko harimo n'umuriro. Bo, tuzoza turavugana kuri telefone. We ntugire ikibazo, kiriya kintu uvuge kize neza. Udandaze wunguka. Aho urahazi ni mu muji, iki ntibaze baguhende, ntibaze bakwibe, bagire ikibazo baraguca. Urabizi ibintu byo mu muji. Sawa chérie, bye. Okay, uzi udandaze byunguka. Okay, sawa, poa. C'est triste à dire, mais plus rien ne m'attriste. Laisse-moi partir loin. Turakomeye kabisa, turashima. Agashyire mu gurisha ngahe ko nashaka ibiro 50 n'ubu byaboneka gute? Ah, nta kibazo, uraronka. Ah. Turavugana. Sawa. Utirana nutaguze. Ah, uburyo buramiranye kweri, bahejeje kunyibana n'agatelefone mfise kweri. Nta telefone ufise? Wazi kweri. Ah, nta kibazo, ndashobora kuguha amahera ugenda uraguha. Ah, mwamugize neza kweri, nanjye kuva bikubona umutima waradunze, numva ndagukunze kweri. Okay. Reka ndaguze ujye kuyigura. Yego. Hama niwayironka uzoca utumbarira. Ah chérie, mugize neza chérie. Mwah. Sourire, je me disais qu'il y a pire. Si c'est comme ça, va fuck la vie d'artiste. Je sais que ça fait cliché de dire qu'on est pris pour cible, mais je veux dire juste pour la rire. Ibyo bitabi nishinga ntariye ndaketse. Si je reste, les gens me fuiront sûrement comme la peste. Vos interviews m'ont donné trop de maux de tête. La vérité, c'est que je m'auto-déteste. Faut que je préserve tout ce qu'il me reste. Et tous ces gens qui voudraient prendre mon tel, allez leur dire que je suis pas leur modèle. Merci à ceux qui disent me qui on t'aime, malgré ta couleur ébène. Je me tire dans un endroit où je serai pas le suspect. Après. We nyambuta ikatetse kubaye. Reka kunkora mu mufuka mama y'ibobo mwa. Jewe nitwa Masumbuko. Reka mayibobo kunye. Tubanze dukoke. Reka basi ndaguhe. Reka ndaguhe. Reka ndaguhe. Reka ndaguhe. Reka ndaguhe. Reka ndaguhe. Wewe agahungu. Uruwa. Je ndi wora navuye ruguru nyenza nza mu muji. Ngaho mu muji. Cara, banza tubwire neza. Caraho. We, banza umucomeshe. Banza umucomeshe. Urabona umuntu aza yita mwirigara. Banza ucome nawe ndabe. Acome uwo muhembiri yarikore. Yarikore umuhembiri. Banza mvuge. Aho ningene bagira. Bahora. Uje uva hehe we? Tora mbese. Uje uva he? Kirasa ikigihugu. Uko niko reka hasi ndaguha amahera, reka ndaguha amahera. Cyo womanya amahera tukinze. Je mvuye ruguru, urabona je ndamenyere mu muji. Umenyereye gute? Je ndamenyere mu muji. Twereke ingene umenyereye mu muji. Safira. Ko tugucomesha ukanka gucoma. To. Kera ndo wa kera rasta. Wakera gute? We gusa wenda kuzi muri ville. Jewe mbese. Nageze kubona mu ikaritiye. Toka. Ajya kuri duze. Wamayibobo. Wenda kuzi ho kuri duze. Koretse mu. Koretse mu. Yazana umunyenzi. Yazana wakuye mu gisagara. Wenda kuyo je kabisa ntibampemvye. Akazi karaheze. Utari mayibobo. We muhungu gakore uwo mupira banza ugakore uwo mupira. Urabona banza ugakore uwo mupira. Mugabo ndakwereka mu mbeho wewe. Mugabo ndakwereka muramuhureta basi. Karetse gwako. Tuguhore. Ngaha turabanga gucoma. Urandunuza mu gihe. Ibi birato byareze ubona bazakuduha ayo tujya mu ijoro. Ibyo ubona ari byo. Ugatera induru wewe. Isope wa muhisi. Je nta nijya nafise. Sawa. Nta nijya nafise. Icara ngaho. Banza umuhe. Ahubwo rero icyo bikoze. Uriko uratugayira injya wa mushe. Wari akantu wenza uko bari nawe ntaje. Umbwira iki jewe. Ndagucorera akantu we ndakwereka akantu. Ndahaye aba bagenzi banjye. Ndakwereka akantu ndabacora jewe. Uriko uravuga yuko uza kuducora. Sabira ikigongo. Ndagusabira iki? Wowe turazinanye wero. Wowe turazinanye. Oya we banza reka ntunkura amenyo, reka ntunkura amenyo. Reka ntunkura amenyo kwanza. Reka ntaco. Sawa. Irigara wavuze urarimenyereye. Naje naragona je maze. Irigara wavuze urarimenyereye. Irigara ngo urarimenyereye. Ndarimenyereye mugoje sinaba muri mayibobo nkamba. Sawa. Uriko uratugaya ubu ntugiye kuza mu. Hariho akazi tugiye kuguha. Nimureke kumukubita. Nimureke kumukubita. Hariho akazi tugiye kuguha. Utagakoze urashaka kubita. Utagakoze.